A tātou te lei tā po i atu fo i le tua ni nei Afiafi. Le ona o maia upu ma le afionga le atua. E tai muai nei fo i sauninga. Rau whaitawina. Aua ne ia te i mātou i o vai. Aua ne ia te i mātou. A ia tu ina atu le vi inga i lo suafa. Ona o lo walofa ma lo wha maoni. O upu ia ua au maia e tātou te tō manatu ia o whea ngai fo i tātou mo tātou tiute mai lava i le tae ao se ia pa ia fo i le nei Afiafi. I tali tonu lea tātou te moni mau whaatasi le angare lei ma le wha maoni o le atua lea o lo tātou au auna iai. O le atua sa tātou tu ina atu i le tae ao. Ia o le ua tātou wa aia le ngā ruenga mamana le atua malona au taitai. Ia ua mawhaifoi o na tātou toi whesira whai ai. Ia e ala le tātou sauninga a Afiafi. Ia a vea foi leo leo e whai ma whonga ole. Taitai ma tanga ruenga le sunga ia pasta fua le lua toa. Nei uta. Ia vea e whai ma whawhiloa inga. Ia ua foi sio tātou ngā ruenga e pele le loto. Ia mo muolona whawhiru i atu foi lele. Au auna le atua o lo tū le foi o le tātou ngā ruenga. Ma lo tau, ma lo le soifua. Dau sunga le taitai au au. Pasta wili papu ala i moana. Ia e maise le whaletua ma le nofo alo. Ia whawhiru atu foi le vase e lua. Le sunga le tātou whailau tusi. Ia e maise foi le tina ma le whanau. Ia e le whangaroina foi so atau. Sunga le tātou te tupe. Ata tanuwasa. Ia e maise foi le ainga ma le whanau. Ma lo tau, ma lo foi le soifua. Ia vi ia le atua. E le whangaroina foi le toa o lo tutu mai ma ta ngaruenga taitasi. I lea tafa ma lea tafa. Ia ele ngata fo i lea o le au whai ngaruenga pa ia le tua. Ia ngata i lea o i la tau o lo turi vaina le tātou ngaruenga. Ia awale manuia ma le sāvalinga o le tātou ngaruenga o tātou iai. Ia ele ngata i lea o le loa ngaruenga taitasi. A mata mai lava i New Zealand. Ia Samoa, Australia, se ia pa ia foi nei Amerika. Ia o le vi inga e tātou te whaafoi le tua. A wana le se anoa, le a ao, la veai, ma le ao taitai o le tua. Ia pe nei foi tātou te le tini ma taunu mai. I le nei foi tu la Afiafi. Ia te a uleo le ava. O te whapea tua i tārofa. Talo falava. Ia o le apunu no mai o te wao. Ia o le ausaunia le talo. Ia o a foi le upu o le atua le nea Afiafi. Lo mātou ta mai o le langi. Ia pa ia lava lo suafa. Ma whaavavau lava lo lava vi inga e le au noa. Mātou te whaafitai. I lo walofa ma lo wangare lei. E o i lava o lo mātou whaonga ina lunga o penga ta whailangi. Ia awa maafutanga te talo. Ia e maise foi o nei sauninga. Ia ai mātou te tali tonu lava. Ia o lo o iai pea le a ao la veai. Ma le a ao whaola o lau fio le nei ngā ruenga. A mata mai lava. I ulu mataitai o le nei ngā ruenga se ia pa ia se toi tamatama. Ia vi ia leo lau fio o la mātou sauni. Mātou te whalongo whatasi ma si o mātou ainga.
Le a fo se fe au mai lau fio e fa pena na fa malo sia I pe o matou loto. Ia o matou au natou I lau fio. Fa manuia la upu, fa manuia fa fonga lo nu. Ia e mai se fo ia matou pa anga masani. Vi ia I lava lo suafa. E fa vau lava. Amen. Ole a maua se fe au mo tātou le ne Afiafi. Ile tusi leo e Peru, tusi na tusia le apostolo Paulo. E Peru na mta upa sifulma le lua. A maua sau taimi ona e faitau le iai. Au te mana ona tātou taimi. Ole asi tia ma iai le fai upo e lua sifulma le valu. Ole au faitauina e whapea. Ole nei, ua maua e tātou le malo e le mawhai o na luluina. Ia tātou whawhitai ai. Tātou te au na I le atua male mingao. Male matau. Ia fia mai o ia. Ole, mau lea sa o whaitauina. E tau le whamatalaina ua loa ona e sirafia. Ai ore whe au ua toi au maia au e sauni na nei pō I au tō whanga. E te toi mana tunatu mo toi mana tunatu. I le a ao le atua. Ma le vala au le atua. Ma le whoraforanga le atua. Ua mawhai ai ona e manuia mo manuia. Ua le mawhai ai e le whili. Ua le mawhai ai e au a le te apolo. Ona wha umatia lo tātou wola. Whai maile le mau o le nei. Ua maua e tātou le malo e le mawhai o na luluina. Le malo lea na moe miti ai le tupo le pkanesa. Ai peitai ua ngalo ia te ia. Ai sa iai le tangata o le atua sa ia whamatalaina le miti. Lai le iai le whai upue. Ile tusi leo tanielu e lua arona whai upo e whasu mar wha. Le ala u memorizing a tunga alai le mau. Wha matala ai. Le malo lea. Ua toi au maia le apostolo Paulo le Afiafi nei. O le malo ea e le mawhai. O na luruina. O le malo e tu mau. E o lava I le whavavau. O le malo rale, e tu mau ar malo. Ai o le whe au le wa mai, o tangata e iai le malo rea. Whai mai le au tu o le whe au le Afiafi. De a inga o le atua, e ta tau o na tātou tu mau le whatua tua. E ta tau o na tātou tu mau I le malorea. E ala I le whatotua. Leanga e tāua lo tātou whatotua. Leanga o mea ia le mana o mia I le malorea. E le ngata ua tātou iai le malo. A le mana o mia o tangata iai le malo. E ta tauna au auna I le tua mare mingao, mare matau. Atua foi le e Peru rea e Peru e sumatasa foi poi ono. Fai mai ale ai foi se fatu tua e le mawhai ona fia mai o ia le o le tua. O le mau e masani ai. Leanga o tangata o le malo lea, o tangata I ai lea, le fatu tua. Whatua tua e mawhai ona e tali tonu ai. Po o au tiute. Le vala auina, na vala auina e whoi au.
e ta tauona o matua tali tonu ma whaatua tua mane mautinoa o laua iai o laua iai mo iai ai foi ina mauleo e peresu tolu sufa foi mai awa uale ai so tātou ai tu mau i nei a ua tātou sa ili ile atali le malo le aso le tātou te whatali ai e leo iai la so tātou nuu i nei e leo New Zealand lo nuu ma lo nuu e leo Samoa foi e leo i nei foi Amerika e leo Australia e leo Hawaii e fai mai ua le aise nuu e tu mau i nei a ua tātou sa ili ile atali le malo lea a mai le fiafine le apostolo Paulo ai ai a vaenga tā ua fai mai e tatauna fai upa suma li maule nei o ia tātou te avatu so ai tauranga o le vi inga i le tua o le fua leo tātou la utu o loa whaafetai atu i nona suafa ke le kaimi e ngalo ia tātou whaafetai a le tua e telena whaapongi sā o tātou taimi e le te apolo. Ai ngalo ia te tātou le polo kalame le tua e le ngata o le tai ao a o le Afiafi. E iei le Afiafi nei. Le anga whai mai o ia e te tau ona tātou avatu so o iai. O ia lea. O ia le ona le malo. Le malo lea tātou te iai o leo e iai mo iai. E te tau ona a vatu wai le tauranga o le whawhitai. O le mea moni rawa ia le taimi wa e soi fua ma uolai. E le o se taimi e toi fia whaari e se malosi o tesi. O le taimi wa te tau ona whao ngā ina o tātou ngutu e tātou tea e vi ia ai lo tātou tua. Leanga o le malo lea e a mai le fiafi nei. O le malo i ei tangataia e au auna male mingao. Male mata. Ona fia mai leo le tua ia te tātou. O le si vaenga tā ua o le maulea, o le tusi lea. Leanga o le malo lea. O le malo e iei le taimea. E i le taimea ave ese i le tua mea e le tu mau. A o mea tu mau. E wha tu mawina lea. Mele ua mai e leo tu le Afiafi nei. Le a inga o le tua. E ta tau o na tātou tu mau. I le wha tu tua. Whai mai a le ai fo se wha tu tua. E le mawhai ona fia mai o ia. A wae ta tau le aruatu le tua. Ona matua tali tonu lava. O loo soifua o ia. E mai le vaenga o au le Afiafi nei. Mo mo petelu e luafai po e lima. O tau foi. Ua ati nae o tau e peo maola. O le fale nganga. O le awosi taulanga pa ia. E a vatu taulanga whaare nganga e malie i le tua ona o Yesu Keriso. E leongi kaulanga whaare kingo. Ka kou ke a vatu i le tua o taulanga whaare nganga. Leanga o tātoua o si taulanga le tua e ta taufoi ona whaapaia ina i tātou e vatu o le taulanga whaare nganga i le tua. Fai mai lo le fesili e ta tala ina le feau le Afiafi. Ai se a e ta tauai ona tātou au auna i le tua mana mi ngao mana matau ina ia fia mai o ia. Ai se a. Ai la fai upo e lusu mariva. Lalo i fai upo le ma o tu iei. Na ia i fai upo e sful mariva. E faa umai le, faa umai matau. E ila le tau o fai upo lea.
Whai mai aua fo i oro tātou atua o le afi ma aia. Whai uai. O le warning ua amaia ia te tātou e tatau o na tātou tutu mau le whatua tua. Leanga a le aise whatua tua le ma whaida fia mai le tua. Ai whai mai lo le maurusu ma le iwa. A ua fo i oro tātou atua o le afi ma airia. Ai toi whai tau i le whai liunga i le whai Britania. Whai mai o le atua na te whaatu o le atua o le afi e wha umatia ai. Ua wha matala mai la e le atua le maa lorea. Ma matangata te tauna iai. Ai a mai e loa e le atua ma le woni lalo. O le atua o le afi ma aia. E ai la le mafuanga. Ai la le lua pe te retolu fai pasfu. Fai mai a. Ai sau le aso o le alii. E pei o se nga oi le po e ma vai e se ina ai le langi ma le ngongolo tele. E tea ese se ai foi o mea na whaia e ia ina ua mu. O le ralolangi foi mga ruenga o iai e susunu ina lea. Mea le ua amai o le atua o le afi ma ai lava ia. Whai mai e le aso, e le aso, e pe o le ngaoi. Ea, e makua mea e pele ia hau moe. E makua ia susungu inga le afi. E mu le afi. Mea ia e kele nga pele i o kako loko. Kele nga wha mua aya wha muri le tua. E iaira le aso e makoa susungu inga i peo le afi. Pe a whaia ka koukelea au ngai le tua male mingau. Male mata. Mare whai paru suma lima kusi le tātou te iai. E alanga kupu nga whaingoa le tua le afi mama ai. Ili whai pore le lusu malima, whai mai ia o tau nei li liu ese o tau ia te ia. O lo whetalai mai. A wā a whaina le sao i la tau e na li liu ese. I le na whetalai le larolangi. E matua le sao i tātou. Pe a li liu ese ia te ia. O lo whetalai mai ai le langi. A whailanga nga makua le sao aka ka le afi. Le sao tangata i le tua. Ka ngakanga nga li liu ese o lako loko. Ai le au ngā mare mi ngao mare maka. A la whaafewhera ka kou kai mingi. Kongore Ekalesia. Le tonu o le malo le atua le o tātou iai. E le isi ka kou avangoa. Pe a whaia e ka kou ke le whaakua. Ma au nga le atua ma ka kou kuku mau. Leanga e eire le ka ua le mau le lau whai kauinga. Whai mai eire aso. Whai mai o longa se ufafonga na lulu ina aire la rolangi. I ia ona po. A ua fola mai nei e ia. Ua whape mai. E toi tasi o na o lulu ina. E le na o le rolangi. Ai a toa foi malelangi. O le nei upu e toi tasi. Ua whailoa mai aile ave e sea o ia. Mea e mawhai o na luluina. E pei o mea ua whaia. Ina ia tutu mau o mea e le mawhai o na luluina. Longa winga. E iai ka ngaka i kukongo le malo rea. E iai le kaimi ka kou ke vaai e. Ua ko muri, ua ese. Leanga, e iai lava ka ngaka i kumau. E iai foi ka ngaka ea. E whai ngō whienga lulu. Ai, o le whi au le Afiafi nei, le ainga o le tua. E le mawhainga ngā ealu ese. Pe a whaia e makua e ko maua
i le whātotua. Mai le lua Tesalonia mua whai poi valu. I le afi mu lava lea. Nga te taui masui ie ua le iloa le atua. Ma ua le ana i le tala le leia lo tātou a lii o Yesu Keriso. Mera le ua koe whaasau o le maule i lalo, o le atua o le afi ma maaia. Leanga e iai le aso e kauia i le atua. Pe a whai e te le whātua tua i le atua. Ma e au aunga ma le mingao, ma le mata. E iai le aso ea, e le fia ma iai le atua. A e li liu lo le atua e nuna ko sa. Le alai whai mai e pei o le afi mumu. Nga ke kaui masuia ia ke ilatou. E le iloa le atua. Ma ua le ana i le tala le lei ia Yesu Keriso. Ta ua le ne fiafia. Whai mai lo le fesile lua. E whaape fea o na tātou tu mau i le malo. E le mawhai o na luluina. E le se seo kākou e a mio kongu. O le alawa e kākou ke whea ngai ma le taua. Iei kaimi, ma le apostolo Paulo, whai keke ngai o e nai tūne e pau. Leanga o lo kākou iei se kaimi e sili o ngā malosi o ke Apollo. Ai, o le whisiri le wasau, e whape whea ngā kākou ku mau. Tātou tū mau le malo, e le luluina. Wai, ma tū mau i le whātotua. Ma ia vava ayatu ia Yesu o le na te taitaina ma le na te whaatotoina lea le whaatotua. Va ai ia Yesu. E le a ko o koalo tātou whaatotua a e va ai ia Yesu o ngā whaatotoina leo e Yesu o lo whaatotua. Lua, ko mau le o sai. Ia tātou tau whetuli male on sai i le ala tanu oi o tātou luma. E le se ala mole le tātou te tau whetuli ai. O le ala e ngā wāma omo. E le moe le fili. A wala e se mai whaaso songar ki Apollo I ka ngaka o le malo. A whai mani mo kol nito e iwa whai polu sumar wha. Kou ke leilo a ea, o le kaka unsai, e tausini o I le ala tanu, e mai e kausini o umarawa. A e maua le kaka e ko kasi. Ia wha peona, tausini o ina ia tātou maua. Ongo sai. Ongo sai ngā ruanga. Ongo sai mai whakokua. E kākou kia, kākou ke kou mauai. E ala le malo e le mawhaionga. Maru e luina. Vaenga muni o le wheau. Tō mau le amio tua. I nā tātou tu e se ia o me mawha uma. A toa mareanga sala. E wha lave ngofi e ai I tātou. A o ngā kākou whaia le ngasala. Ai kākou ke le whaia le meo tonu o le atua. Ngā avea le ma. Ma mea ma mawha I a te tātou. Au o mga whasa o loko I kākou I malo. Ia kākou whaia le meo tonu. Mai whai pa sumar wha. Ia o tau sisi I le file mu matangata umalawa. Ile marea meo le rei. Au no marea e le aise tasia na te ilo atu le atua. I mai lor vaenga muni mudore o le tātou whe au ni Afiafi. E pero sifululu a sumai tolu. E nā tātou tāu whi mauia I le wha moe. Ua tātou tau tino atu ma le whi foi ai. A wā o ia ua fora mai e wha maoni lava ia. Amene. Whai mai tāu whi mau.
tau fi mau, kuku mau le whatuatua. Le wha moi moi, ka u kingoa ko mare lefe foi foi ya. A o nga ka kuku mau i le whatuatua. E le aise fe foi foi ya. E ai wha maongia, e kako keiroa, e wha maongia le atua, ua fola mai. O le whi aunga ngia Afiafi. Whai mai o le, ko mau i le whatuatua, ko mau le ngosai, mare a meo tua, ka o whi mau i le wha moe moe. Le wha moe moe, le kako ke wha moe moe ai, i le aso e fio mai a Yesu. Pe a whai kako kea, kuku mau i le whatuatua. Ia whamangu e kere le tua, seo kako ainga nei Afiafi, po seo kako Ekalesia, ai maise i la kou o maua mai nei avanoa, ia vi ia le tua, ia o le whi au nā mo i tātou le nei fo i Afiafi. Tau ina ia whamanu ia tele le tua, i tō enga o tutoio le nei fo i Afiafi, i lea tafa ma lea tafa, ia iai le whamanu ia ngā lea tua, o le au saunia le tātou te talo whaiu. Le tua lo mātou ta mai o le langi, ua uma o na fola ina au a fionga. Tō ina atu le ngā ruenga mamana a lau a fio e ala i loa nganga pa ia. E whamanatu ia te i mātou, le malo ua mātou iai. E mātou te tū mau o i ala le whatuatua. E ala le ono sai, male a mio tua. O na mātou tāo whi mau lo le wha moi moi. I le aso e fio mai lo mātou oli o Yesu Keriso. Mātou te talo i ai au wha manuianga, sio mātou taitai au ao, mare ainga, maunga te tele se i o i maunga iti. Ia iai au wha manuianga. Wha maangalo lau au auna ni Afiafi. Se upua, sona te au tala i le tusa ma lau wha fonga. Ta lia mai i mātou ni Afiafi ona o Yesu o le mwala au tuai. Amen.